barkada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing mano wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Daytoy nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agngina. Mataydayaw ti Dios, iti dayti nga agsapa, iti aldaw ti Domingo. Dayti kabsat yu, Brother Carlos Romero, iti timek, ti mawawag iti letang. Wen kakabsat, kada Domingo, umawawag ti timek, ti letang. Timek ti letang. Lugar a pagsaganaan, akas kadagiti immununa, nga tattao ti Dios. Manipud kaniyadan, nagtaeng iti garden, iti Eden. Ket amin nga nawagan ti Dios. Iti panawen, iti panangisalakan, panangsalaknib, iturong ti Dios. Kadagiti kabanbantayan, dagiti tattaon. Wen kakabsat, iti mauding aldaw, iti dayti panawen tayo. Umawawag manen ti Dios. Agsagana kayo, agsagana kayo. Taumayan ti panawen ti riribok. Adipay napasamak manipud iti punganay. Wen kakabsat, sakbay agtultuloy tayo, agtamid tayo mampay iti panagkararag. Maraydayaw nga mami kan Diyos mi nga nailangitan. Maminsan pa yo Diyos, at tuwing umay kami manin, nagyaman kada kayo. Tanik ka na kami manin na po iti gundaway. Nga gadal, iti napatagasa sa umiti, dahito nga programa ti timek tumawawag iti letang. Dahito nga estasyon, patuloy bendisyon na mo Diyos. Dagitag dingding nga nagbuybuya. Patuloy po. Nga tinasantuan nga Espiritu yun. Te Espiritu na po mi nga Jesus, ngayon kariyo, Ama. Ngayon dem, makas iti panawen ti Pentecostes. It dem kadi, kada kami o Diyos. Tapno tilawag ken ti kinapudno. Ket may teda po, iti maudi nga balag, iti amin na sulinek, iti sangalubungan. Ket agsaksi dagiti anak mo, tapno umayan, iti panumpalan. Agyaman kami po ti kinimbag mo, bendisyon na kami apada-pada, sublime ti yaman, dayaw kada kayo, gapoy tinapataganagan Yesu Kristo nga po. Amen. So nga ti patuloy pa nagdakkel, ti pa nagpamati, ti tunggal mamati ken Kristo, saan magpatingga? Udi ket agtultuloy, nga masasideg ingganat langit. Kaya't nga sawen, no masasideg tayo ti langit, umadadayo tayo, di ti daga. Pamati, hanga litra, for letra, nga agpangpangato, no di ket jay na espirituan, apamati tayo. Nga halos iti ima tayon ket addan ijay ruwangan iti langit. Espiritual a panagkita, espiritual a panagrukod, ti kayat na nga sawen kakabsat. No kasano nga iti pamati ket dumakdakkel inggana ti mananay, inggana nga saan nga daytoy ket maburak iti anyaman nga panggubat ti kabuso. Isu nga itintay adalen iti daytoy nga agsapa kakabsat. Ket jay man pagrukudan. Pagrukudan iti kinalinteg. Anya ti pudno nga pagrukudan ti kinalinteg. Daytoy kakabsat ti warwaren tayo iti daytoy nga agsapa. Kunani salmista David kakabsat iti Salmo 119, 172. Psalms 19:172. Agkanta ko matidilak may panggep ti saom, ti kinalinteg, amin dagiti bilbilin mo. So nga makita tayo kakabsat ti kinalinteg, adda iti bilbilin ti Diyos. Ta ti kinalinteg ken ti bilbilin ti Diyos, iso ti kababalin ti Diyos. Ti Diyos ti naggapuan na daytoy. In short kakabsat,
Anya ti pudno nga pagrukodan ti kinalinteg, natural, di linteg ti Dios. Tatilinteg ti Dios ket nalinteg da atalaga. Han nga nakilo, akas itilinteg ti tao. Uwan kakabsat. Mabali na kiluen. Ngam, itilinteg ti Dios. Sikat ikiluen na. No da tayo ti mangkilo, dagitoy kakabsat. Isu nga ti panangarami di ti kinalinteg, ti mangitanok ti nasyon. Ngam ti basol, ket pakaibabainan, ti siya sino man na tao. Kasta ti kunani, Aring Solomon. Iti Proverbio 14:34. Isu nga kunan Apostol Juan, nagasat dagiti mangtungtungpal, kadagiti bilbili na taptuan danto karbenganda. Amangan manipod iti kayo ti biyag, ken sumrek, babayan kadagiti ruangan ti syudad. Kakabsat kin kagayam, anya ti kankanay nga bagbagan ni Isaias po, nga pangsubukan, dagiti tattao, nupudno wano saan, itilinteg ken ti pamaneknek. No saan da magsaw kadagitoy, pudno nga awan tilawag kadakwada. Isu nga makita tayo kabsat, ti pudno apagrukudan ti kinalinteg, ket tilinteg ti Dios. Isu nga ti saludsod ita, nga masapul na masaludsod, ket tungtungpalen kadi. Dagiti agkon ko na nga pasurot ni Kristo, dagiti kasasad nga nakaisawangan, ti bendisyon, suminsina da kadi, manipod, iti espiritu ken wagas, iti lubong, so nga dagito nga saludsod kakabsat, masapol nga sungbatan tayo ngat. When kakabsat, dagito kat, masapol nga saludsod, masapol mat nga sungbatan tayo. Nutungtung palen kadi, dagiti agkon ko na nga pasurot ni Kristo, dagiti kasasaad, nga nakaisawangan ti bendisyon, nagasat dagiti. When kakabsat, sino dagiti nagasat? Dagiti mangtungtungpal, dagiti bilbilin na. When kakabsat. Suminsina da kadi kadagiti espiritu ken wagas iti lubong, daytoy iti maysapay kakabsat. Nga sungbatan tayo. Kasano karigat tapno rumwar, ken sumina, manipod kadagiti na lubungan nga wagas, ken nakairuwaman. When kakabsat, nagrigat at talaga. Kano nakairuwama mon, wagas mon, no kontra ti pagayatan ti Dios, masapul nga mabalbaliwan. Babayan ti tulong, ken parabor ti Dios. When kakabsat, tayo ti daan nga biyag tayo, nga sanang may kanunong iti Dios, san tayo makastrek iti langit. Masapul nga mabalbaliwan dagitoy. Ngem kitain tayo, analaing dayta, asan tayo, o san na tayo nga allukuyen, ken alilawin ni Satanas, babayan kadagiti ulbud nga pangiladawan na. When kakabsat, nagado ti kinasirib, nagado ti invention ni Satanas itata, nga mangyadayo, dagiti tattao. Tapay kakabsat, psychology ti susarin ni Satanas tatta kakabsat. Panunot, amin nga senses po tayo, dagitoy iti banbantayan na, nasirib, napingot, ti kabusor ti Dios. Isu nga makita tayo no kasano nga dawduwa, tinakastrek di kanaan idi. Buwan kakabsat. So agsikap tayo. Tawno may pabilang tayo di yung makastrek, itinailangitan nga kanaan kakabsat. Isu nga kunana, agnanayon nga interes, at dito'y anayraman. Isu nga agnanayon. Eternal interest. Han nga temporal, ti dapat nga, asikasun tayo. Tadi temporal kat agpatinggada lang diti rabaw ti daga. Mapuuran dan tumutla dagita. Madadaol dan tumula dagita. Ngam ti eternal kat. Jawud pa lang eternal kat. Mataginayon. Awan patinggana. Dagijay ko mati pagfukusan. Iti attention gan pagbanlugan. Dagiti anak ti Dios. So nga dagiti bagbaga ti Dios. Rumbeng nga umun unada kuma. Iti biyag tayo. Dagiti kalikaguman na. Rumbeng nga umawat iti umuna. Nga attention ko mati tunggal maysa. Kada tayo. When kakabsat, dagito iti dapat nga ipangpangro na tayo. Isu nga tunggal anak, tinatnag nga adan, da tayo amin. Anak niya adan, natnag isuna, pati da tayo. Babaen, iti manang mangbalbaliwa parabor ni Kristo, agbalin nga natulnog, iti yami na kalikaguman ti Diyos. Take note kakabsat, ti mangbalbaliw a parabor ni Kristo. Mamagbalin, nga datayo kat natulnog iti amin akid kiddawen ti Dios. Wen kakabsat. Isu nga natibukod tayla ang pannakabalin mo no sirib, matnag tayo. Adda pagpatinggaan na kakabsat. Ngam no parabor ni Kristo. Pannakabalin ti Dios babaen ken Kristo. Wen kakabsat. Mataginayon da iti kakabsat.
Adu ti mangiserra kadagiti matada, kadagiti nalawag, apan ursuro ti sauna. Gaputa ti cross, ketagtaktak dera direkta iti dalan. So nga makita tayo kakabsat, no cross ti pagsasaritaan, sakripisyo. Iso nga ti adu nga mamati, agkun ko na, sanda kaya ti sakripisyo. Kaya't dalang tinalagaan na pamati. When kakabsat, ngam no kitaan tayo ti biyag ni Kristo, iti example na pa lang, no apay nga sukat example, pagtuladan, apay nga di tayo kayat. Takunan na kat, santay nga naawagan nga, pamati lang kan kuha na. Udikat, makipaset tayo kadagiti, panagrigat na. When kakabsat. So nga yung pangato da, masapol nga parangda amay maysa ti imatang tilubog. Kaya agked-ked kaya nagsaludsod kaya nagsapol da, gapo iti so magmamanarason, amabalin aliklikan da ti cross. So nga makita tayo kakabsat. So nga dayjay maysa, adya na imbag nga Samaritano, nga binugbog ti tulisan, kaya makita tayo dagiti leader ti relihiyon, ti padi kan ti Levita, awan pakialam din niya kakabsat. Limisida. Ngam ibilbilang da nga, managbasol nga Samaritano, makita tayo kakabsat. Iso pa ititimulong dito da ito nga nabugbog nga tao. Ngun kakabsat. So pa itinang gastos ng taripato, yung gana ti napaimbag. So nga makita tayo kakabsat. Gagayem, iti pamati, saan nga superficial apanang kita kakabsat. Hindi kat naunag apanang panangamiris, panangbuya, panangalisar, kadagiti napateg asasaw ti Diyos. Iso nga, kuna nakabsat, liklikan da iti cross. Dahita ti kadwan nuapay nga ti tao kat maaday ti lubong. Sanda nga kaya tagsakripisyo para iti panakaysalakan. Ngam kaya da tagsakripisyo, kadagiti material banbanag diti rabaw ti daga. Wen kakabsat. Iso nga dahita ti impaganet get ti kabuso. Agdaydayo kayla kanya. Itid ko amin kada kayo. Kastaman kakabsat. Dahita ti popular theology, iti lubong kakabsat. Iso nga kanayon na nakasagana ni Satanas, ket idatag na dagiti mapagtalkan na rason, nuapay asan kumakasayaatan dayta, tapno agtulnog iti sao ti Dios. Kastamet lang ti mabasa. So nga na, talaga nga natuso ti kabusor kakabsat. Nasirib iso na. No kasano na tayo nga guyuguyen. Tapno agsalungasing tayo, ket umadayo tayo iti Dios. So gapuna, dagiti kararwa ket makapatay ana allilaw da. So anya nga klase pa nakalilaw sa to death. Agturong iti ipapatay. So nga talo nga punto ti dapat nga makita tayo ana papateg. Iti dayti nga adal tayo, iti dayti nga Domingo kakabsat. Umuna, ana pateg a punto, maysa ana balligi a pangallilaw. May kadua, awan sumrek langit akas commandment breaker. Take note kakabsat. Saan nga sumrek iti langit, dagiti commandment breaker. May katlo nga punto, at dalayng dua klase ti tao diti rabaw ti daga. Natulnog ken nasukir. Wen kakabsat. Dahito iti talo, apakabing bingayan, iti dahito adal tayo. Dagito iti talo nga napapateg a punto, nga kayat tayo nga iparangarang wenno maawatan kakabsat. Mapantay diyo muna, anapateg a punto. Maysa anabaligi a pangallilaw. Kuna nati umuna nga Juan 2:4. Isu nang agkunkuna nga amok ti Dios. Ngem san namet atong tungpalen dagiti bilin ti Dios ket maysa nga ulbud. Ken ti kinapudno ket awan ken kuana. Isu nga maysa kadagiti kababaligyan a panangallilaw ni Satanas. Ket ti panangiturong na kadagiti tattao nga agkunkuna anapasantuda. Bayat amay giddato iti dayta agbibiyag da as isusukir kadagiti bilbilin ti Dios. Dayti kakabsat, may nga punto. No kasano nga, nainsiriban ti panangallilaw ti kabusor, ti kaadwan nga tattao. Dagitoy ket inladawan ni Jesus, akas dagijag kuna, apo-apo. San kami kadian ang ipadto itinagan mo? Ket tinagan mo, pinarwar mi dagiti sa iro. Kaya ni tinagan mo, nakaaramid kami. Iti adu anakaskas daw nga aramid. Dayta ti insawang ni Kristo. Amasarakan ti Mateo 7:22. When dagitagkun na santifikar daw nyo na pasantuda, ket adu ti may bagada may papanti, panakaysalakan. Babaen ti dara ni Jesus. Ngem, ti panakapasantuda, ket saan na babaen ti kinapudno,
akas ken Jesus. Bayat nga bagbagada amamati da ken kuana, kaya nagparang agar aramid da kadagiti nakaskas daw nga aramid itinagan na, di day kan kano. Tilinteg ni amana, kaya nagserbida nga akas ahente. Tidakkela kabusor, dagiti kararwa. Tapno, may tuloy dati trabaho nga indrogina, ijay Eden. Dahita ti panangaramid, kadagiti mapagtalka na rason, iti sana pa nagtulnog, iti Diyos anaan anay. Iso nga makita tayo kabsat, ti kinasirib na, apan nangalilaw kadan ni Eva, when kakabsat, nalukhoy na ida, ngagsalungasing iti sao, when ubilin iti Dios. Inaramat na dagiti 5 senses iti tao. Agraman di common sense, when kakabsat. Inaramat ti kabusor. Iso nga inabungan na ti mata, ti panlakaawat. Mata ti pamati, tapno lipaten ken umadayo, iti sao ti Dios, when ti Dios mismo kakabsat. Iso nga natuso, nasikap ti kabusor kakabsat. So nga nung kayo nagsikap, babayan ti parabor ni Kristo, maguyugoy na tayo ti kabusor. When, kuna nakakabsat, dagiti agkun kuna, anapasanto, ket adu, ti may bagada, may papanti panakaisalakan, babayan ti dara ni Jesus, ngem ti panakapasantuda, ket sana babayan ti kinapudno, akas ken Jesus, bayat nga bagbagada, amamati da ken kuana, ken nagparang agar aramid da kadagiti nakaskas daaw nga aramid, itinagan ni Jesus, diday kan kanu, tilinteg ni amana. Kaya nagserbida kas ahente, tidakkela kabusor, dagiti kararwa, tapno may tuloy da, ti trabaho nga enrogina, ijay Eden, dayta ti panangaramid kadagiti mapagtalka na rason, ti saan na panagtulnog iti Dios, anaan anay. So makita tayo, once and for all, agbalindan nga rebelde iti Dios. No man pa ibagbagada, Yesu dakat agpakpakasantuda, ngam tilintag ti Dios, handa nga sursuruten, no di kat pagsuksukiran. So nga ti trabaho da amang idaulo, kadagiti tattao amang ibabain iti Dios. Babain ti panangilaksid da iti linteg na. Take note kakabsat, ti panangilaksid iti bilin ti Dios, panangibabain kani Apo Dios. Ket addantual daw ang mabuksilan, iti sangwanan da, nga daan kadagiti pudno abunga wano resulta na. So nga dagiti kondisyon tagnanayo na biag ket nalawag unay ti sao ti Dios. Ngawan ti kasapulan nga agkamali malaksid no pilyenda ti tibiddot imbes a kinapudno. Gaputa dagiti di na sanktifikar no napasanto a kararwada ay ayetenda ti sipnget imbes a tilawag. Wen kakabsat. Isu nga daytoy nga panahon kakabsat makita tayo adadada nga mapanja kasipngetan ti rabii. Kaysa mapanday tinalawag. Handa kahit na makita yung tinalawag. Kahit na yung tikasipngetan. Daytoy kakabsat ti pudno a kasasaad. Dagiti tattao iti lubong. Kayat da ngagyan iti kasipngetan. Kaysa mapan iti lawag kakabsat. Takuna na kakabsat ni Juan 3:19-20, daytoy iti may gapo iti panakaukom no apay ngay may tilawag ditoy lubong. Kayat dagiti tattao ti sipnget ngem tilawag gaputa dagiti aramid da ket dakes. Tatiamin nga agar aramid iti dakes ket kagura da tilawag. Ken saan na mapan iti lawag tapno saan na makita dagiti aramid da. Wen kakabsat. Isu nga mapantay man ti example ni Kristo ti abogado ngem may ken Kristo. Nga danti saludsod maestro anya ti aramidek tapno tawidek ti biag nagnanayon impagarup na amatiliw na ni Kristo. Ngamin sobli ni Jesus, ti dadagsen iti abogado. So nga makita tayo, tiliwin da lang ti bibig ni Apo Jesus. Dagito nga, agkun ko na nga ili na Apo Diyos kakabsat. Agkun ko na nga ili na Apo Diyos. Kaya't na nga, itinag na Apo Jesus. When kakabsat, tako na, anya tinaysurat tilinteg. Kasano ti panagbasam. Kaya't simungbat, kaya't kinunana, ayatem ti Apo Diyos mo. Iti amin na pusong, ken iti amin na kararwam, ken iti amin na pigsam, ken iti amin na panunot mo, ken ti kaarubam akas iti bagim. Kalpasan na kinuna ni Kristo, pudno ti sungbat mo. Aramidem daytoy, ket agbiag kanto. So nga makita tayo kabsat, saan na nga natiliw? Ano nga naitabog ni Kristo kakabsat? No di kat isumot lang tinang sungbat, iti saludsud na. Wen kakabsat. So nga, pudno
ti sungbat mo. Aramidem daytoy ket agbyag kanto. So nga makita tayo ti pudno apagrukodan ti kinalinteg. Wen kakabsat. Panagtulnog iti bilin ti Dios buyugen iti ayat wenno pammati. So nga dagitoy sao sungbatan na dagiti individual a kaso ti yamin. Si tutulok tayo kadi tapno matungpal dagitoy nga kondisyon agtulnog tayo kadi iti Dios. Ken tungpalen dagiti bilin na agbalin tayo kadi nga agar aramid iti sao ket saan nga dagiti agdengdengeg laeng. Are we doers of the word and not hearers only? Tilinteg ti Dios ket kasla di agbaliw. Ken di agbaliw kas ti kababalin na wen kakabsat. So nga tilinteg ti Dios ket mata ginayon kakabsat. No kasano nga ti Dios ket mata ginayon kas tamet iti kababalin na tibilin na wen kakabsat. Isu nga kuna na ti Roma 7:2 kuna na Apostol Pablo isu na santuan tilinteg ken na santuan nalinteg ken nasayaat iti bilin wen kakabsat. Isu nga anyaman ti mabalin nga ibaga wenno aramiden dagiti lalaki tapno agbalin nga awan serserbina saan abalbaliwan dagiti bagbagana wenno iruwarna dagita manipud ti obligasyon da nga agtulnog. Isu nga ti panagtulnog isu tinapukaw iti Garden ti Eden. Ket isublimot lang iti Dios base iti plano ti panakasubot iti pudno nga panagtulnog nga saan na mapilpilitan wen kakabsat no dikat buyugen iti ayat ken pamati wen kakabsat. Isu nga kunana dito ay kasapulan tayo tinadyosan na panakalawlawag iti inaldaw-aldaw. Ulit kakabsat kasapulan tayo tinadyosan a panakalawlawag iti inaldaw-aldaw. Rumbeng agkararag tayo akas ken ni David. Ako na ti Salmo 119 versikulo 18. Luktam dagiti matak tapno makitak dagiti nakaskas daw banag manipud iti linteg mo. Wen kakabsat. Adu dagiti nakaskas daw banag. Numan pa'y simple ngamno anagen tayo nga dan iti napinget a panangik kararag kakabsat. Lumawa ti panakaawat tayo. Dagiti bilbilin ti Dios. Isu nga ti sarming kakabsat, apay nga inaldaw-aldaw tayo nga sumangoy ti sarming kakabsat. Tapno makita tayo, no da nagbalbaliwan ti tsura tayo kakabsat. No gumapgwapo tayo, no puminpintas tayo, no saan? Wen kakabsat. Tatilinteg ti Dios, dahi tati mang pagpabaro. The law of the Lord is perfect, converting the soul. Isu nga no kumitkita tayo kan kanayon tilinteg ti Dios, babaen ti ayat. Ken ti pamati, mabalbalbaliwan tayo kakabsat. Iti galad ken biag, tinangited day tingabilin kakabsat. Ngam no ilaksid tayo tilinteg, ibaga tayo nailansan iti cross. Baka pati puso tayo, kastanton ti katangken na, uwan kakabsat. Natay ngawan iti biag, apa nagtulnog iti linteg ti Dios. Uwan kakabsat. Isungar nga kasapulan tayo, tinadyosan apan nakalawlawag, iti inaldaw-aldaw. Rumbeng agkararag tayo, akas ti kinararag ni David kakabsat. Lukatam dagiti matak, tapno makitak dagiti nakaskas daaw abanag, manipud iti lenteg mo. Maddanto ti Dios iti ili dito daga, mangilinteg iti dayaw na. Babaen ti panangraem kadagiti amin na bilbilin na, ket saan anakalkaldaang dagiti bilin na, saan asangul iti pannaka adiven. Wen kakabsat, takunana iti Isaias 42:21, makayayo ken ni Jehova, adayawen ti kinatilinteg na, ken itanok tilinteg na. Ket kunapay ni Juan, iti umuna nga Juan 5:3, tadaytoy ti panagayat amay pay ti Dios, ti panangtungpal tayo kadagiti bilbilin na, ken saan ang makapadagsen dagiti bilin na. Wen kakabsat, nadagdagsen tagsalungasing kakabsat, tapay makonsensya ka, agsakit ka, matay ka anasapa. Wen kakabsat, ngam nagtultulnog kakabsat, naragragsak ti rupa tayo, nalaglagan ti panagbiag tayo. Wen kakabsat, tapay awan ti pagkakonsensyaan, tapay agtultulnog ka, babay ti pagayatan
ti Dios. So nga nagkararag ni David, idi panawenen, tapno agtrabaho ka, o Dios, tapi nagbalinda nga, bareng-bareng, tilinteg mo. So nga makita tayo sa tintero nga lubong, no apay nga kastati kasasaad na, apay nga grigrigat ti lubong, gaputi pa nagbareng-bareng na, tibilbilin ti Dios. Intero nga lubong kakabsat, except one nation, and that is Israel. When kakabsat. So nga makita tayo ti Israel kakabsat, uray niya taramidom ken kuana. No saan nga palubos ti Dios, makita tayo kakabsat. Iso nga ti Israel lang, iti ili nga makaammo iti pudno nga Dios. Iso dati sumursurot dagiti sangapulo nga bilin ti Dios. Kiti sangapulo nga bilin iti lubong, saan nga naggapu iti Dios dayta kakabsat? Naggapu iti tao. Amirisen tayo, ipagdasig tayo, iti bilin ti Dios ken ti bilin ti tao. Wen kakabsat. Awan kada tayo, ti makabae lamang ibabain iti Dios. Babaen ti panagbiag amang salungasing iti linteg na. Isu nga ti panagsalungasing, yan po, may babain ti Dios. Wen kakabsat. Isu nga ti panangbaybay iti Biblia. Ken panangited iti bagi tayo, iti pananggunod ti nailubungan na gameng. Ket maysa pan nakapukaw. Asaan ang mapat-tapat wen kakabsat. Ipagarop ti tattao, kakabsat, agragrag sakda. Dumurduras iti panagbiag da ngem. In reality, in spirituality, matmatay ti spirituan na panagbiag ti tattao. Mapanan iti baba, agturong ti pannaka dadael. So nga tilayong agnanayon namang ipalgak, iti dakkel sakripisyo, ngay naramid ti adu tapno masigurado, tinailubungan na dayaw, kinailubungan na gungguna, ti panakapukaw ti kararwa. Ti panakapukaw ti agnanayon a kinabaknang. So nga makita tayo kabsat, adu tagbanbannog, nga makagunod ti kinabaknang, ngam ti kamaudyanan na ipapatay matlagayang. Wen kakabsat, adu dagiti paspasyentemi di kagutungan. Umay kayo di jay, tapno mapadasan nyo kakabsat. No kasano nga iti Dios, luktan na dagiti mata tayo ti pamati. No kasano nga dagiti banbanag nga pagayatan ti Dios ket inabungan iti moderno nga kinasirib ti lubong itata. Makita tayo kakabsat, mawarwaran dagiti panunot tayo, maluktan dagiti mata tayo. When gayam nga ti kabusor ket natuso ken nasirib. Inabungan na nga interemente ti lawag ken ti kinapudno iti sasaw ti Dios. Numan pa iti Biblia ket agraira, may warwaras ti amin nga pagtaingan, nung makita tayo ti kinapudno na. Isu nga di porma ti kinasanto, ngam libaken na ti pannakabalin. Anyo ti pannakabalin kakabsat, panangibiyag dagito nga sasaw ti Dios. Dayta ti mapukpukaw ti kadwan na tattao kakabsat. Isu nga kuna na kakabsat, ti laeng agnanayon amang ipalgak iti dakkel sakripisyo. Ngay naramid ti adu tapno masigurado ti nailubungan na dayaw, kay nailubungan na gungguna, ti panakapukaw ti kararwa. Ti panakapukaw ti agnanayon a kinabaknang. Wen kakabsat. So dahiti kuna ni Aring Solomon nga, kuna na kasi tabbaaw. Awan kakaiskan na. Wen kakabsat. All is vanity. All is vanity. Kinamaag. Wen kakabsat. Tanya ti magunguna ti maysa tao, no magunod na ti si bubukel lubong. Ngem mapukaw na met ti biag na. Anya ti mabalin nga ited ti maysa tao, akasukat iti biag na. Dayta tinsawang ni Kristo. Iti Mateo 16:26. So nga makita ti panagbiag ni Kristo kabsat. Di man lang nagpanunot. Magpatakder iti bukod na nga balay. Agpatakder ti bukod na nga negosyo. Wan kakabsat. Tapno agbiag lang isuna. Mga makita tayo nga ti panagbiag, ti unos ti panagbiag ni Kristo ket agserbi pare ti Ama ken iti tao nga napukaw. Isu lang ti nararamid ni Kristo ti entero panagbiag na idadda iti rabaw iti daga. Wen kakabsat. Nagbaligi ka di? Wen. Isu lang ti nagbaligi iti nagbalin nga tao iti rabaw iti daga kakabsat. Isu nga datayo kumamet ket agbaligi. Naman pay addamak idi ni kakabsat innala ti Dios. Wen kakabsat, akas ken ni Elijah, ken ni Enoch, wen kakabsat. Dagiti examples lang kakabsat. Tapno adda pagtuladan pangibasaran tayo ti pamati tayo
nga dagiti sasaw ti Dios ket kinapudno da. Saan nga istorya-istorya laing iti sasaw ti Dios. Isu nga uliti kakabsat ti kuna ni Kristo, tanya ti magunguna ti maysa a tao, no magunod na ti si bubukel alubong, nga mapukaw na met ti biyag na. Anya ti mabalin nga ited ti maysa a tao, akasukat ti biyag na. Mabalin nga danda kumati dayta biyag, amarukod iti biyag ti Dios. Tanatay ni Jesus, tapno yegna dagiti bendisyon ken gameng ti langit, iti madanon da, tapno sanda ama ibilang, anapanglaw ken nakalkaldaang, ken nakalkaldang iting nangato, apat-tapatta, iti kinaagnanayon. Uwan kakabsat. Iso nga di kinaagnanayon ko mati, pangibasaran tayo kakabsat ti pamati. Saan nga gigi temporal kakabsat? Tako, nakita tayo temporal kat at dapat inggana la dito rabaw ti daga. Mapukaw dan tumot laing, dagita kakabsat. Dahita ti umuna, anang pateg apunto kakabsat. No kasano nga inalilaw ti kabusor, itintero nga lubong kakabsat. Maliban lang, dagiti nalukatan, winawayaan ni Kristo babaen ti kinapudno wenno ti sasauna. Mapantay ti may kadwa an napateg apunto kakabsat. Awan ti sumrek ti langit akas commandment breaker. Wen kakabsat. Awan ti sumrek iti langit a commandment breaker. Ure pa iti ginilansay ti cross kakabsat nagbabawi. Adapay nga tagundaway na nga agtulnog ket na matay tumuten. Nagbabawi nga minso nga hanang nga may parangarangan. Iti panagtulnog na. Nga midjay pa lang kakabsat. Nang iparangarangan ti panagtulnog na ken Kristo. Iti panamati na ken kuana. Wen kakabsat. Isu nga dagiti amamin nga mamati itan. Masapol nga makita. Iti panagtulnog kadagiti bilbilin ti Dios. Taawan tagkunkuna nga mamati ken Kristo nga haagsal salungasing. Iti linteg na nga sumrek. Iti langit kakabsat. Awan ti siya sino man. Anaddan iti lawag ti kinapudno asumrek iti syudad ti Dios. Kas managsalungasing iti bilin. Tilinteg na ket adda iti pundasyon ti gobyerno na. Dito'y daga ken ijay langit. Apay nga dalinteg iti daga kakabsat. Tapno maddan iti ornos. Numan pay agsusupadi ti linteg ti tao, base ti kultura ken adal panakaawat, wen kakabsat ngem adda linteg. Meso ti sursurutan ti tao. Numay pay maballikog gapu talinteg iti tao, wen kakabsat ngem ti linteg iti Dios. Mataginayon dayta. Dayta ti paggrukodan iti pangukuman ti Dios. No sino dagiti agtultulnog wenno sino dagiti agsalsalungasing. Wen kakabsat. So nga namuda asinaplit ken inumsida ti linteg na dito'y daga, sandan to ang maipan ni jay langit. Tapno aramiden dati isumet lang nga trabaho sa jay. Una tano sumrek da jay, dagsalungasing damot lang ti linteg ni Apo Dios. Sungahan nga mabalin. So nga awan ti panagbalbaliw ti ugali, inton umay ni Kristo. Anya ti balbaliwan ni Kristo kakabsat, inton umay isuna, jay adda panakatay, awan ton ti panakatay. Jay panakadadael, santon nga madadael. Ngem jay ugali, jay panagtulnog, iti bilin wenno sao ti Dios, masapol nga maaramid sakbay nga agserra ti kaasi. Wen kakabsat. Sakbay nga ibukbok ti Dios dagiti 7 apungtot na kabsat. Wen kuna ti character building, wenno perfection of character, ket agtultuloy bayat dagiti oras ti pawayway. Inaldaw ang mailista dagiti aramid da kadagiti libro ti langit. Ket iti naindaklan nga aldaw ti Dios. Ket magungunaan da akas kadagiti aramid da. Isu nga kuna ni Kristo dagiti nagaramid ti naimbag agyan ti akin kanawan. Dagiti nagaramid iti dakes agyan iti kandigid. Wen kakabsat. Dagiti dati kanawan sumrek iti pagaryan ti Dios. Dagiti dati kandigid itapwak ijay apuy adanaw. So nga makita nga rod no siya sino ti umawat iti bendisyon. Akas kuna ni Apostol Juan iti Apokalipsis 22:14. Nagasat dagiti agtungtungpal ka dagiti bilbilin na. Tapno dakarbengan da iti kayo ti biag. Ken sumrek da kadagiti ruwangan iti syudad ti Jerusalem. Wen kakabsat. Sino dagitoy? Kuna nakabsat dagiti agtungtungpal kadagiti bilbilin ti Dios. Wen kakabsat. Dayta ti pudno apagrukudan ti kinalinteg. Dagijay mangraot ti linteg ti Dios ket makigubgubat da iti Dios mismo.
Ulitik kakabsat. Dagiti mangraraot iti linteg ti Dios. Ket makigubgubat da iti Dios mismo. Ket adu anapno ti ket kadakkelan na kinapait. Amay busor kadagiti mangtungtung palbili na tao ti Dios. Ti mangaramid iti kapigsan apan panagpasindayag iti panagbiag ana santuan awan basol na abiyag. Si bagbaga na, basol ko. Nagpigsa ti pakinakim dito ang ibaga niya, basol ko. Sino ti mangibagang awan basol na kakabsat? Gusto nga dagito iti na mapagpasindayag iti panagbiag ana santuan. Ngay bagbagada nga awan basol da. So nga mailawlawag da ito iti maisalay nga wagas. Awan ti sarming akitain da tapno matakwatan da. Ti bagbagida, ti panakadadael, ti ugali da. Saan nga imbaga ni Jose? Daniel, wenno siya sino man kadagiti apostol, nga awan basol da. Dagiti lalaki ang nagbiag, iti kasitgan iti Dios. Dagiti lalaki ang mga sakrifisyo iti biag a mismo. Imbes nga muda nagbasol ken kuana, dagiti lalaki a pinadayawan ti Dios, babaen ti nadyusan alawag. Ken pan nakabalin, binigbigda ti bagbagida a managbasol. Asaan na may kari, kadagiti nendaklan a paburna. So nga makita tayo ni example tayo ni Daniel kakabsat. Nagsakit, nagkararag, ket inraman na ti bagina. Nga isuket managbasol. Agraman ti ili nga Israel. Kasta kakabsat ti agpakpakasanto. Hamo ngay bagbaga, hamo ngay panpanayag. Hamo ngay paspasindayaw. Dagiti banag nga naaramid tayo nga naimbag. Uwan kakabsat. Isu nga kunana, dagito nga tataw na reknada ti kinakapoy da. Ket gapoy ti panagladingit da, kadagiti basol da, pinadas da atuladen ti pagtuladan. Ani Heso Kristo. Wen kakabsat. Ta isulaing ti may kari. Isulaing tinted ti langit. Nga awaten ti Dios. Wen kakabsat. Nga pagtuladan ni Kristo. Nga bugbugtong anak ti Dios. Wen kakabsat. Isu nga awan ti agsalsalungasing iti bilin ti Dios. Asumrek iti langit kakabsat. Masapol nga maamin na sumrek iti langit, agtultulnog iti bilbilin ti Dios babaen, iti pamati parabor ti Dios wenno ti ayak ngaggapo iti Dios. Mapantay ti may katlo, anapatay gapunto kakabsat. Anya day ti may katlo, adalaing dua a klase ti tao, natulnog ken nasukir. Sa dino tayan tayo kakabsat. Diyan natulnog, nasukir. Isang ko na, dalaing dua klase dito daga. Dagiti natulnog nga anak ti Dios, ken dagiti nasukir. Isang nga makita dagiti natulnog gayam kakabsat, anak ti Dios. Kaya dagiti nasukir, wen kakabsat na kayon iti makasumbat. Iti maysagun daway intabil nga rod ni Kristo. Iti sangwanan dagiti agdengdengeg ken kuana ti trabaho a panangukum. Wen kakabsat. Nga dahi ket masarakan iti Mateo 25:31 inggan ti 40. Into no may ti anak ti tao iti dayag na. Ken amin na nasantuan nga anghel akaduana kalpasan na agtugawto iti trono iti dayag na. Ket iti sangwanan na maumungto dagiti amin a nasyon. Ket pagsisinaen nanto ida iti maysa ken maysa. Kasi iti maysa pastor bingayan na dagiti karnero na manipod ka dagiti kalding. Ket ikabil nanto dagiti karnero iti pamakannawan na. Ngem dagiti kalding iti kannigid. Kalpasan na kunento ti ari kadakwada iti makannawan na umay kayo da kayo abinendisyonan ni Amak. Tawiden nyo ti pagaryan na naisagana para kada kayo manipod iti pundasyon iti lubong. So nga makita tayo sa diyak makin kanawan dagiti karnero. Akan nigid dagiti kalding. Dagiti akin kanawan agtawid dati pagaryan ti Dios. Isu nga anya tinaramid dagiti kakabsat takunana tanabisin nak ket intedyo kanyak ti taraon. Nawawak ket inikandak iti numen. Gangan na etak idi ket innaladak. Lamu-lamuak ket kinawisandak. Nasakitak ket sinarungkaran da. At dakiti pagbaludan ket imay kayo kanya. Kalpasan na, song batan to iso na dagiti nalintega kun kunada.
Apo kaano idi nakita da ka amabisin, ket pinakanda ka. When numawaw, ket pinainumda ka. Kaano nakita da ka, agan-gan na ket insurrect da ka. When ulamu-lamu, ket kinawisan da ka. When nakita da ka amasakit, when iti pagbaludan, ket imay kamken ka. Ket sumungbat to ti ari, ket kunaen na kadakwada, pudno kunak kada kayo. Gaputa inaramid yu dayta, iti maysa kadagiti kabasitan, kadagiti kakabsat yu, inaramid yu kanya. So nanya ti aramidan tayo ti pada tayo nga tao, kakabsat, inaramid tayo maten. Kanya po Jesus, suno kanya po Diyos. Iso nga iti kasta, ilasin ni Kristo, ti interes ti agsagsagaba, asa nga tawan. Tunggal atensyon na may ted, kadagiti anak na, ibilang na anaaramid, iti bagina, a personal. So nga makita tayo kabsat, iso nga ipalpalubos ti Diyos, napay nga makisalubilo tayo, makihalubilo tayo kadipada tayo nga tattao kakabsat, na duma-duma a klase, no nyaman nga galad iti panagdiag, agraman ti kababalin, when kakabsat. Iso nga dayta ket inpalubos ti Diyos, tapno makita tayo, no nya iti ugali wano pamati, ti tunggal maysa kada tayo. So nga dagijag kun kuna a moderno, apan nakapasantipikar wano pa nakapasanto, ket imasideg kuma, si papasindayag, ako na kunada. Apo, san kami kadi, anang ipadto, itinagan mo? San na kami kadi nga mammo? Ket itinagan mo, pinarwarmi, dagiti sa iro, ken tinagan mo, nakaaramid kami, iti adu anakaskas daw nga aramid. Dagita kakabsat, iti kuna dagiti agpaspasindayag, ngagpakpakasanto. Ibagada dagiti amin nga naimbag nga aramid da. Wen kakabsat. So nga dagiti tattao, ana iladawan ditoy, ang mga aramid ka dagiti anapammarang, apanagkuna, anabatad nga inabelda ni Jesus, iti amin nga aramid da, may tutop nga irepresentar da dagiti agkunkuna, ang moderno apan nakapasanto. Ngem, makigubgubat iti linteg ti Dios. Awagan ida ni Kristo nga agar-aramid iti kinadakes. Gaputa mga lilaw da, nga daan kadagiti kawes ti kanalinteg, tapno mailemeng ti kinadakes, dagiti kababalinda. Ti makin uneg a kinadakes, dagiti di nasantuan a puso da. Iso nga bimaba ni Satanas, kadagiti maudi nga laldaw, tapno agtrabaho iti amin, apan nakaalilaw, ti kinakillo, kadagijay madadael. Iso nga makita tayo kabsat, iti aramid ti lubong itata. No kasano nga ti kabusor ti Dios. Makita tayo no kasano nga agbalbaligi kadagitoy kakabsat na panawin. So nga ti makasana sa tanik ko, akinatanok na, agar aramid kadagiti milagro, iti imatang dagiti ulbo da propeta, ti imatang dagiti tattao, ngay bagbagana nga isuket pudno ani Kristo a mismo. So nga makita tayo kabsat, ti aramiden ti kabusor kabsat, al-alilawin na, dagiti kaaduan. Agparang pa iso nanto. Agparparang nga isukat Kristo mismo. Iso nga ited ni Satanas ti panakabalin na. Kadagijay tumultulong ken kuana kadagiti pangalilaw na. Ngarod. Dagijag kun kuna nga danday ti dakkela panakabalin ti Dios. Ket mailasin laeng babaen tinendaklan a detektor ti linteg ni Jehova. Ibaga ti apo kada tayo. No posible kung mga lilawen dagiti mismo napili. Kasla pudno unay ti kawes ti karnero, iso amailasin laeng ti lubo, bayat amapantay ti naindaklan a moral, apagalagadan ti Dios, ket sadyay masarakan tayo, ama nagsalungasing da, itilinteg ni Jehova. Iso nga makita tayo kabsat, no sino ti agkawkawes ti lubo, ken pudno ng agkawkawes ti karnero kakabsat. Babaen iti moral apagalagadan ti Dios, dagiti linteg na. Isungar nga itata, no at dapay maysa panawen. No at dapay ti panawen na masapul tayo, ti pamati ka na espirituan na panakailaw-lawag, uno panakalaw-lawag, tatan ti kasapulan kakabsat. Saan nga itong bigat? Baka nalagaw ton ti amin kakabsat. Tay buhos, ibuyat ton ti kabusor, tinendaklan, apan nakabaling nga pangalilaw na, iti sa nga lubungan kakabsat. Dagijag banbantay, babanti kararag, kaninal daw mang suksukimat, kadagiti kasuratan, nga ganit inapasnek at arigagay, ang mga muken mga ramid ti pagayatan ti Diyos.
ket santo ang mayaw awan. Iti anyaman kadagiti pangalilaw ni Satanas. Isuda laeng ti makailasin, ti pambar nga ramiden dagiti nasikap at tao, tapno maalilaw ken masilwan. Adu una ya panawen ken atensyon ti maited, ti lubong ti panagkawkawes, ken pannangan, ken panaginom, nga awanen tinabati at tiyampo, uno awanen tinabati at tiyampo para ti panagkararag, ken panagadal, kadagiti kasuratan. Wen kakabsat, iso nga hantay nga agtaka, hantay nga mas daaw kakabsat, no kasano ti taray ti lubong kakabsat. Ano kas, idi panawen ninuwe, akas nakasurat, uray ulit-ulitin tayo kakabsat. Ulit-ulitin tayo na dyan, ipadengeg dagito, isermon, i-example kadagiti kaduan. Ngam nusan ngagtrabaho ti parabor ni Kristo. Nusan da nga mabigbig iti bukod da nga bagi, akakasapulan da, iti tulong ken parabor ni Kristo, awan ti efekto ti sasaw ti Dios. So nga kayak tayo ti kinapudno, ti tunggal punto, ken masapula sapulen tayo dayta, akas iti na ilimeng agameng. No da tayo kakabsat ket agkali tayo tupay ti nakonunig tapno mabirukan ti ladji balitok, anyan tulakit din ti sao ti Dios. Ngayso ti agturong iti panakay salakan, iso dayti ti pudno nga perlas, dayti ti pudno nga gameng kakabsat. Iso nga dagiti putahe, recipe ti sarsarita, may parang kada tayo ti tunggal ima, ken lalaki agpili tapno mamati, iti biddot imbes sa kinapudno, gaputa ti panangawat iti kinapudno, adda cross ako na nakakabsat, adda sakrifisyo. Iso nga masapol ang mailibak tayo ti bagi tayo, masapol ang mailansa ti bagi tayo spiritually kakabsat. Tapno saan nga da tayo ti makita, saan nga da tayo tagbiag no digat ni Kristo, tagbiag iti panagbiag tayo. Akas ko na ni Apostol Pablo, saan nga siya akong tagbibiyag, no digat ni Kristo tagbibiyag, kanyakon. Iti panagbiag ko ita, ibibiyag ko iti pamati ken Kristo. Nga iso tinailansa iti cross, iso lang iti namnama tayo. No kasta nga rod, ipresentar ni Satanas kadakwada, iti nalaklaka apamayan, babayan ti panang pabasol na, tilinteg ti Diyos. Kitaan nyo, dahil bilbilin ti agtultulnog, ti bilin ti Diyos. Iso dati makagapo. No pa yung agrigrigat ti lubong. Uwen kakabsat. Tasta ti paganat-gat to ti kabusor kakabsat. Iti sang atawan kaya namamin nga dahi ti tuturayan ti lubong. No palubusan ti Diyos ti tao. Nga dan ti bukod na wagas, iso ti kasipmetan nga oras ti panagbiag na. Iso nga no kayat tayo surutan ti bukod ti nga wagas kakabsat, agbali na kasipmetan. Iti panagbiag tayo. Para iti si papakinakem, nasukir nga ubi nga mabaybayan, nga dani ti bukod na awagas, tapno suruten na, ti panagkurba, iti bukod na panunot, ken ornungen na, dagiti nasipnget nga ulep, iti panangukom ti Dios, may papanken kuha na, ket nakamamak abanag. So nga makita tayo, nagtutubo kabsat, agmut-motor, ala, sige-sige, nakainom, madamdama, madamag tayon, natayin. Wen kakabsat takayat da nga surutan ti bukod da nga nakem. Hala nga dagiti agtutubo oray pa dagiti nataenganen kakabsat. Ngem addaan ni Satanas kadagiti ahente na anatangsit unay adi agbabawi. Ken kanayon agtartrabaho amang rebba ti panggep ni Jehova. Ken mangyap-up ti sirok dagiti sakada. Anyan nga aldaw ti ladingit ken kinaawan namnama. Numasabet dagito iti trabaho da agraman amin. Adadagsen dagiti resultana, mapukaw, dagiti kararwa, mabalin, may salakan ken Yesu Kristo. Babayan ka dagiti panursuro, ken influensyada. Wen kakabsat, ngam tinakasurat. Dagiti nga manursuro, nga mangikaskasta, ti mangisursuro, ken influensyada, kakabsat, kuna na, maminsa nga pulo adaras, ti saplit ganto kakabsat. So natay ni Kristo, para kadakwada, tapno madanda kumatibiyag. Linuktan na ti sangwanan da ti dalan ang mabalinda, babayan ka dagiti merito na, amang tungpal ti linteg ti Dios. Kinuna ni Kristo, amok dagiti aramid mo. Adtoy, nang ikabilak, iti sangwanam iti silulukat arwangan. Kenawang ti tao ang makaserra, iti daytoy. Apokalipsis 3:8. No kasano ti kinagaget, dagiti lalaki amang iserra, iti daytoy aridaw, ngem sanda akabailan. Ti pamaneknek ni Juan ket, masarakan iti Apokalipsis 11:19. Naluktan ti templo ti Dios ijay langit. Ket nakita ti templo na ti lakasa ti tulag na. Ti baba ti tugaw ti kaasi, iti uneg ti lakasa, adadwa at api abatu. Naglaon ti linteg ni Jehova.
nakita dagiti napudno ti Dios. Tilawag ang nagsilnag kadakwada, manipud iti linteg amay ted iti lubong. Linteg amay ted iti lubong. Tapay dayto iti pangrukudan, pangukuman ti Dios. No sino ti sumrek, kumino to, ti saan ang makastrek iti langit kakabsa. Ti linteg ti Dios, hanga linteg ti tao kakabsa. Linteg iti Dios. Iso ti pagrukudan, pangukuman ti Dios. Iti tunggal tao, iti rabaw iti daga. Kaya ti ta, tinakarong ti aktibidad ni Satanas, ket ti panang serrana iti dayta arwangan ti lawag. Ngem kuna ni Jesus ngawan ti tao ang makaserra iti dayta. Talikudan to dagiti tattao manipud iti lawag. Kondenarenda dayta ken omsyenda dayta. Ngem agsil naglata dayta kadagiti nalawag na idumang asinamar tapno agragrag-u ken mangbendisyon kadagiti amin ang makakita iti dayta. Isungar kakabsat nga ti frontal lobe tayo, dahiti ti mata ti pamati santay ko mga dadailen. Dagiti buybuyaen nga saan nga pagayatan ti Dios. Dagiti tartaraunen nga saan nga ipapataraun ti Dios. Dagiti inumen nga santay nga dapat nga inumen. Dagiti trabaho nga santay ko mga dapat trabahuin. Amin nga ba nga saan nga pagayatan ti Dios. Dahiti ket mangdadael ti frontal lobe tayo kakabsat. Dahiti ti mata ti pamati tayo. Dahito iti communication area ti Dios. Ma-short circuit dayta kakabsat. Once nga masalungasing tayo, ti pagayatan ti Dios. So nga dagiti anak ti Dios, madanda ti maysa nakabutbuteng adang-adang. Kadagiti kabusor ti kararwa. Kaya danto napait adayta bayat nga masasideg tayo, iti panagserra ti dangadang. When kakabsat, umay iti panagserra ti dangadang agpatinggan to nga madda tayo paylain ket sumsumrek tayo ti climax iti daytoy nga dangadang kakabsat. Ngem tulungan ti Apo dagiti siya sino man ngagtakder nga magitandudo ti kinapudnunan. Isu nga manipud iti panangrugi ti dakkela panagbinnuso ri jay langit. Dayta ti panggep ni Satanas tapno maparmek ti linteg ti Dios. Tapno may banag dayto nga isu ket simrek iti panagrebelde na may buso iti namarswa. Ket nupay na itapwak manipud langit intuloy na iti sumet lang nga gubat dito'y daga. Tapno malilaw dagiti tattao ket iti kasta iturong naida amang salungasing tilinteg ti Dios. Isu ti banag as iti tibkera sinurot na. May banag daytoy babaen ti panangibelleng tilinteg nga enteramente wenno babaen ti panangilaksid iti maysa kadagiti bilin na. Agpada ng tumet lang ti resulta na kamaudyanan na. Dayjay makasair iti maysa punto, iparangarang na ti panangumsit intero alinteg. Influensya ken ulidan na at dada iti dasig ti panagsalungasing. Agbalin isuna anakabasol iti amin. Kasati ko na ni Santiago 2:10. Iti panangsapol iti panangipay iti pananglais iti nadyusan na panangiwanwan dinadael ni Satanas dagiti doktrina ti Biblia. Ket nagbalin nga rod na iraman dagiti biddot iti pamati, dagiti rinibo ngagkunkuna nga mamati, kadagiti kasuratan. Wen kakabsat mixtures iti doktrina ti kaduan. Isu nga misteryo Babilonia kuna nakakabsat. Apay agduduma a pamati. Nga saan nga pamati manipud iti Dios. Isu nga ti maudi adakkela pa nagsusupyat ti kinapudno ken biddot. Ket isumet laing apan nakidangadang tinabayagan na kontrobersiya may papantilinteg ti Dios. Ket ti maudi iti daytoy alaban sumsumrek tayo itan. May sa alaban iti nagbayatan dagiti linteg dagiti tattao ken dagiti bilin wenno linlinteg ni Jehova. Iti nagbayatan ti relihiyon ti Biblia ken ti relihiyon ti sarsarita ken tradisyon. Agyaman tayo kakabsat kadagitoy nga lawag. Isu nga dagitoy tallo ang napapateg nga punto kakabsat tiadal tayo, maysa ang nabaligi apan ang lilaw. Nabaligi ni Satanas kakabsat, kaduan na lilaw. May kadua awan sumrek langit, akas commandment breaker. May katlo a punto, adalaing dua klase ti tao, natulnog ken nasukir. Isu ako na Apostol Pablo, iti Roma 9:28, taleppasen na ti trabaho, ken paababaen na, babaen ti kinalinteg. Gapu ti akikida trabaho ti aramiden ti Apo, ditoy daga. Isu nga kinalinteg kakabsat.
Iso nga makitan to nga ti dangadang tintero sa ngalubungan ket may panggep iti linteg ti Dios. Laban iti linteg iti tao. Wen kakabsat. Agyaman tayo ti Dios ket sapay kuma tanawarwaran dagiti mata ti pamati tayo. Nakita tayo ti kinalawag ken ti kinapudno iti linteg ti Dios. Wen kakabsat. Madaydayaw ti Dios ket bendisyonan na po itong galmay sa kadatay. Agtamit tayo ti panagkararag kakabsat. Madaydayaw nga mami ken Diyos mi nga nailangitan sublime apo ti panagyaman dayo kadatay. Gapu ti kinembag mo. Tanawaya kami pa ilang apo nga mangiwaragawag iti napapateg asa sa uyo. Bukbuk sila mapo iti lawag tapno makita da dagiti biddot ken kinasipmet ti lubong. Wenno Dios awagan pa yapo dagiti anak mo. Nga da nga makangeg ken makakita. Handa ka di nga patangkenen dagiti puspuso daw Dios. No kasanungan bagam iti Hebreo. No mangyegyo ti timek ti Espiritu. San nyo ko mga patangkenen dagiti puspuso. Wenno Dios, no kasanungan ti Israelita idi. Manulang tinakastrek iti Kanaan. Gapu iti kinaawan pamati. Gapu iti susukir kadagiti pagayata mo Dios. Sursurwan na kami nga rudo Dios, balbaliwan na kami. Pasantuem mapo ti panagbiag mi. Isukumit am amin mi kada kayo. Ket suruten mi dagiti am amin na pagayata mo Dios. Numan pay agtakder kami akas Daniel iti pagarian ti Babylonia idi. Kasta kumame to Dios. Ti panagtakder ti tunggal may sa kada kami. Taumay ti maudi adang-adang iti bilin ti tao laban iti bilin niyo o Dios. Iso magtakder kami kadi apo iti panigyo. Ket bendisyon am ti am amin ngagdingding iti nagbuybuya. Tayo ting estasyon ken dagiti amin nga adipen mo iti sangalubungan naman. Dagiti apo ti pakpakasimi pagyamanan mi unay ken ka. Gapu iti napatiganagan na Kristo nga pumikan mangisalakan mi. Amen. Madaydayo ti Dios kakabsat. See you again next Sunday. God bless all. Naimbag nga damag. Maawis kayo amin kakabsat ken gagayem nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek ti umawawag iti letang. Dayti nga programa tayo ket para iti amin. Ubing man wenno nataingan. Nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano iti nananay nga panakaisagana ti tunggal pamilya ken individual para iti panangsabet iti may kadwa nga iyaay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo titimek ti umawawag iti letang ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agnina.